Hello! Asa mo? Playground o school? School! School na playground. Sabi mo, meron po kami ngayong biniling bagong shoes. Ito, pakita mo yung shoes mo. Ito, kayo na shoes yan. Teka lang! Dito! Shoes? Ito, Spider-Man kay Buboy. Pakita mo. Open mo. Okay. And Mickey Mouse? Minnie Mouse. And Yes. Elsa. Elsa. Sige, open mo na. Open. Sige, open mo na. Look, pakita mo. Wow, shoes. Ganda, oh. Yan, new shoes of Jaila. Yan, ganda, oh. Pang PE. Disney Princess. Sino to? Si Anna. Elsa. Anna, yes. Isa pa, pakita pa isa. Yan. Minnie Mouse. Oh, pampas mo. Oh, ganda. Baboy, ano gusto mo? Boots o shoes? Shoes. No, boots. No, shoes. Boots. Shoes. Sabi ko sa'yo, boots. Sabi ko yun. Ganda pala ng shoes na Buboy, oh. Papakita natin. Ito po yung shoes ni Buboy. Boboy shoes. Parmen. Paike. Akin na lang to. Akin na lang to. I'm gonna wear it. Akin na lang to, Buboy. Wear mo na, wear na, wear. Wear mo na, Buboy. Wear mo na. Wear mo na. Dati Oh, ilaw. may ilaw pala to, oh. With matching ilaw-ilaw, oh. Oh, ilaw-ilaw. Saka yung isa. Ay. Ay, wala ka na. Wala sa iyo. Ano ba to? Ino-on ba to? Opo, meron. Oh, yun, may ilaw. Ayun, may ilaw na, ayun, oh. Yes, start na. Gano'n mo lang, oh, gano'n. Gano'n. Open mo lang gano'n. Wow. Wow, ganda shoes. Oh, shoes na. Dati look yun naman ilaw. Oo. Ah. Shoes mo na. Spider-Man. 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 Cute, cute. Ganda. Oh. Wow! Ang ganda ng Spider-Man. Wow, ganda. Ang ganda naman ng shoes. Look. Wow, ang ganda ng shoes. Okay, lakad ka, Buboy, lakad. Lakad ka. Oh, ganda naman yung shoes ng Buboy, ah. How about ate? Ate, baliktad. Baliktad yan. Ang ganda ng shoes ni Sa kaliwa dapat. Akin na lang yan. Buboy, akin na lang yun. Ah, Milo! Milo! Akin na lang yun. Suka Milo. Bye-bye na. Ang tagal natin mag... Bye-bye. Bye-bye! Ako ba? Bye-bye ka. Bye-bye! Tagal mo Bye-bye eh. shoes. Bye-bye na. Bye-bye shoes.